Sama ini juga bunyi. Ya, ngiatin lagi lu. Iya. Kayak anjing lu. Alang nungguin. Siapa? Eh, di Alang masih lama, ntar jam 10 gua ke sono. Gondrong sebutannya Cilincing tempat tinggal. Gondrong menjadi seorang mandor, bekerja di Juragan Hasan Basri. Gondrong bekerja 12 tahun, bukannya sendiri, tapi berdua sama si siapa tadi namanya itu? Anaknya Maul, siapa namanya? Ah? Wah, wow. Oh, Mursanib, bukannya si Wanda. Iya, baik ini hari sebelum saya tengok majikan atau samper punya kawan. Pendapat bagaimana, Mus? Waalaikumsalam. Pas lo. Picik sebelah. Jadah bener lo. Jujurnya anak. Mur Sanip. Mur. Mur baut lo. Sanip. Jadah. Gimana kabar lu? Kabar gua alhamdulillah baik, gua syukurilah. Wah, beneran dah. Gua datang gak sangka. Nih, lu datang ke rumah tangga gua, Hah? ngucapin assalamualaikum. Ya. Begitu gua mau kemari, lu kenapa mukul anjing? Lu tahu, gua pengen lama udah gak ketemu sama lu. Oh, Jadi gua pengen ngetes lu punya perbuatan. oh jadi lu mau ngetes gua punya permainan. Betul. Ini begini, Wan. Hah? Wan lagi aja lu. Mursanip. Mursanip. Anak bapak ngomong dong jadah banget nih. Ngapain bawa bawa adek gua lu? Gua bilangin lu. Mursanip. Ini begini. Ya, Kita bekerja 12 tahun di rumahnya Hasan Basri. betul. Lu sebagai centeng, gua sebagai mandor. Nah ini kita cuti minta 1 minggu. Hah? Kurang lamanya 1 bulan nih kita belum nongol ke rumah dia. Betul bang. Ini begini. Ya. Lu nggak usah lama di rumah tangga gua, kita berangkat ke rumah Hasan Basri. Kapan hari bang? Sekarang.